Karbi kurusar cengru mamai langsung leda hawara mai keseng pon. Ni phai kebar ni langsung leda hawara long inglong ake hai keses jono sa hemalong. Karbi kurusar cengru mamai langsung leda hawara mai keseng pon. Bangso mai long mai cari pon jensing rong hang pensi mai cari pon. Maya long le hiaman pen kacitong dun KKCA tiripi amai konsun bang Wilson tiso lapen pinang anatum citong dun lapen rong troksi asaratum citong dun. Langsung leda hawara mai long kaci pahem pu ponje mati ke japon je phan rat pen kang wai pon mai pu hemari inghi lapen konsun bang jensing rong hang atum phan sing wai pon long mai long kaci than pon ambari matum koson se chokli cho phejo the konji mapu chithan chemon pon. News Take Report Time News Tifu. Litum karbi kurusar cingru mamai tiripi amai pen nili kongchun bang nili phala dak langsung lihat KKCA hawar mai sengji puni phan manpeng pen alang litum aluhi man pen ang chop hapon lo la sini li pen bang rapet KKCA rapchun bang la pen KKCA inglong kiri long kongchun bang do si nili tum dak bang pen lang KKCA langsung lihat hawar mai nili tum dak penaan rat rong mekar pen cenglok don suri kuru kulak aklimang phariso yang be chathan chimum pon lo la pe ning klar sapen me thang aron barim aron kachirai kom nang jia puthak nitum ning arlo aku da kam chibi be pin pe ning arong chan pe nitum chathan chimum pon lo kibang jilang sining pir thia danga long kedo prong akhai surya long ta karbia nim rokom karli ka phi jwa jutang kiri kisang ki than ki mum pen kapa chathang ni phan nitum pini chathan chimum pon lo la pe nadak ing samjin pen mai phu jen sing rong hang labang so mai nang cari nang calon pon lo mai ka cari hule bangke laso mai cari pon de la phi arpu mai phu masi kang niji ma kongchun bang masi arpu doi ma po bangke alang litum arpu hai hui tame kadu awe anam pharo pen jong pon si ingwai pon si mai phu kongchun bang bidia sar kiria sar klembang phu kadu we tada ingwai pon lo si karbi ara phani tum non KKCA pen ka chisi ka bang la pulo don mekar sar do an rong sar wa sar mekar mithur do an tame hemang tar yang tar ke do ka we atum an sitame non la arkoya ciklu Januari first week alom karbi aron barim an chingrum nang pu latai sia kemang karbi ang lo tonamas council CM sar Dr. Tuliram rong hangpen nangga pangrum pondo karbi aron barim armu chingrum amai pi pusi amen irpon lo sida bangso ka chingrum jalong lak please ose akarbi sita chingrum nang do an akarbi aron barim atum an chingrum nang aklim ang phari so ejang kibi kichi sarfi sarfu tai tum chingrum do nang chetong do nang pusini di kado gabe kalbiara fata tuning rilo la sipinya hawara mai nang keseng pena bakai ning tarong lo hawar thongke bra isian ke pini ni tum dak an ke hawar thongke bra isian ke choklo kado pani le phinanya ma tani ye tik kele ham dia la tulang to pini ni phai kep phai kunia chiklo ningkan surinira ingkora kithom pini langso mai ka singrum nangkok lake dak ni tum langso let aha waralong jasimet la kar klip hijo mate aron barim atum lamangso aron barim atum kosonsi ke paprang naima ma kosonsi ka sing thur thegi ma kosonsi mithang anim ka sipang bobe derjima lamangso ka sipang bobe jia phan lamangso kacipang thirpon kacipang rumpon thekjia phan bumathasi pini langsret hawar mailong pini dak langsret hawar mailong karbi kurusar cingruma mai hawar mai sengpon lo mangso mai kisengpon along alang litum tiripi KKCA tiripi kongchun bang lapen rapchun bang alang tum wang pen pini bangso langsulet KKCA hawaramay nang keseng tekang apot nilita ningarong piglo lapen karbi kurusar cingruma mai langsulet hawaralong ke non ke wangji ko anma non ke tamtang ko anma ke pa phira sonak thak non ke wai ma ke anu se pa prang pubusi ning thepon lo lasinili kaning je dalam tekel anwel kado